Bachgen yn y môr, Pennod 21. Yn sydyn, mae pawb o'n gwmpas yn symud. Am eiliad dwi'n meddwl eu bod nhw gyd yn rithro i gael y bêl. Yna, dwi'n gweld bod y smyglwyr wedi agor y gat i'r cychod. Mae'n amser mynd ar fwrdd y cychod. Dyna pam tynnodd pawb ei anadl siŵr o fod. Dwi'n gwneud fy ngwr a glas i anghofio am y bêl. Mae pobl yn heidio drwy'r glwyd, yn barod ac yn mynd am y cychod. Dwi'n cudio ym mraich Bibi ac yn gwthio rhwng y bobl sy'n casglu ei heiddo. Mam, gwaeddaf, Dad! O'r diwedd, dwi'n ei gweld nhw, yn ceisio aros amdano ni. Ond maen nhw'n cael eu cario trwy'r gatiau gan y dyrfa sy'n gwthio ymlaen. Mae mam yn ein gweld ni, mae hi'n dangos i Dad lle rydyn ni. Maen nhw'n codi ein bagiau ac yn codi ei dwylo arnom i ddod atyn nhw. Dyna dwi'n ceisio i wneud. Erbyn i Bibi a minna i fynd trwy'r gat, dyw mam a Dad ddim mor bell a hynny o'n blaenau. Maen nhw'n gwthio yn erbyn y dyrfa, sy'n ei gwasgu yn araf tuag at y cwch pellaf. Yna, mae Bibi yn tynnu ei llaw i. Dwi'n mynd i nôl y bêl. Cyn y gallaf ei rwystro, mae'n gwingo drwy'r dyrfa tuag at y cwch arall. Bibi, sgrechiaf, na! Dwi'n taflu fy hunan drwy'r cyrff sy'n gwasgu ymlaen. Erbyn i mi ei chyrraedd o'r diwedd, mae'n gorwedd ar ei bol ar ymyl y cei. Yn pwnio'r dŵr a darn hir o bren. Mae'n ceisio cyrraedd y bêl sy'n arnofio ar y dŵr rhwng y cwch a'r cei. Gad hi, gwaeddaf, gan gydio yn ei braich, a'i thynnu ar ei thraed. Fe gollon ni mam a Dad. Mae'n rythu arnaf yn ddagreol. Os collon ni'r bêl, meddi hi, fyddwn ni ddim yn gallu dilyn y cynllun. Fyddwn ni byth yn ser pêl-droed a fyddwn ni byth yn gallu ffurfio llywodraeth newydd yn mynd adre. Dwi'n syllu arni yn cloffi rhwng dau feddwl. Mae rhan ohono fy'n gwybod ei bod hi'n iawn, ond mae rhan arall yn ysu am symud ymlaen. Fe alla i wneud pêl newydd o gadfwrdd, meddaf, gan ei llusgo o ymyl y cei. Dwi wedi gwneud hynny o'r blaen. Hyd yn oed wrth i mi ddweud y geiriau, dwi'n gwybod nad yw hynny'r un peth. Wedyn, mae rhywun yn mynd ar ffon o ddwylo Bibi. Y bachgen yw e. Fe gaf i hi nawr, meddef, hanner y bêl i chi a hanner i fi. Cyn i mi allu symud, mae'r bachgen yn llithro dros ymyl y cei ac yn diflannu. Dwi'n llusgo Bibi i'r ymyl ac yn syllu i lawr wedi fy mraw i chi. Mae'r bachgen yn ei gwrcwd, yn un o'r teirs mawr sy'n hongian oddi ar y wal concrit. Mae'n ymestyn am y bêl ar ffon. Ydy e'n gall? Os bydd y cwch yn tarw ymyl y cei, fe gaiff ei wasgu. Gwylia, gwaeddaf. Dwi'n iawn, ateba. Dwi wedi gwneud tipyn go lew o pysgota. Wedyn mae'n llithro. Mae'n ceisio cadw ei gydbwysedd, ond mae'n methu. Mae'n rhoi gwaedd ac yn cwympo i'r dŵr. Help! Sgrechiaf ar y bobl sy'n gwasgu yn cwmpas. Mae plentyn yn y dŵr! Does neb yn gwrando. Mae pawb yn rhy brysur yn mynd am y cychod. Mae Bibi yn pwnio rai bobl i ceisio cael ei sylw, ond maen nhw'n ei hanwybyddu hi. Dwi'n edrych o gwmpas yn wyllt am smyglwr, neu forwr, neu plismon hyd yn oed. Dim ond pobl sy'n ysu am fynd ar y cwch. Draw fyna, ar y dec, y dyn mewn overall melyn. Mae'n edrych fel morwr. Mae ganddo bolyn hir a bachgen yr un pen. Polyn perffaith i achub bobl. Brysiwch, gwaeddaf ar y morwr, gan gydio yn ei overall a cheisio ei lusgo at yr ymyl. Mae plentyn yn y dŵr. Dyw'r morwr ddim fel bydai'n deall. Dwi'n ei ysgwyd. Dwi'n gweiddi yn uwch. Dwi'n cydio yn y polyn. Mae'r morwr yn gwgu arnaf ac yn ei gipio oddi wrthau. Wedyn, mae'n fy nharw yn fy wyneb. Mae fy nghoesau'n gwegian a dwi'n gweld ser. Drwyddynt dwi'n gweld Bibi yn cicio'r morwr. Mae'n ei bwrw i lawr. Mae hi'n cydio yn ei goes ac yn ei chnoi.
Mae yn ei chodi ac yn ei thaflu dros ei ysgwydd. Bibi! Crawgiaf. Dwi'n ceisio mynd ati, ond dwi'n teimlo'n rhy ben ysgafn, a dwi'n dal i faglu tuag at y ddau wrth i'r morwr daflu Bibi dros ymyl y cwch.